Guys, bagyo man guys. Yung ulan. Standby sa tagbalay guys. Bato na to ani. Magsampurado sa guys. Na guys. Sampurado. Sampurado guys. Hello guys oh. Ano mga guys, mga ka-idol. May baton to karon bagyo. Nya sampurado with bulad put-put. Now guys, oh. Lami kini guys. Lami kini guys. Oh. Wow. Bulad. Sarap. Sarap. Wali baton to guys, kabagyo man di. Magsampurado. Para init ang tiyan ba? Wait. Bulad put-put. Sarap. Enjoy guys. Bye bye. Bye bye mga idol. Bye bye.